Terlebe mungkin melala jelma si la metehsa. Aku rah Bang Saminu enda semenjak nande. Nande pe empat nca, sada nari nca tading nande kami, nande Posta, nande Harta. Adapnya si Tinder jodoh ah. E maka aku kundul aku rah Bangun mergana. Mungkin ande kaka e pe ntah tehna nge, mungkin meteh-meteh bage ngenca. Ande la lit si ngatakenca mungkin la tehsa pe barang tiku ka. E maka man bandu kam kaka kami, selamat ningku man bandu kam enggo dungi peradaten anak kami ras senina kami ningku. E maka jenda nari ke depanna sehat-sehat kam, cawir kam metua. Tetap kita berkomunikasi seperti biasa. Bage man kam anak beru Tambar Malem mergana, aku ningku anak beru Tambar Malem mergana e labo kerina. Deba-deba nca sejenis Ujang Sipi. Tah jenda Apolina barang, tah Susi. Ende bage em semuyak nande sepemeren nina. Bage man kam penganten, man kam Agus. Ma enggo tehmu kami guapa perdeherna, Gus? Bali kita 11-12. E maka ande man Nurul enda bicara bapa nina pe labo jadi masalah. Tapi kita tetap ersenina, ma Gus. Ula pagi nina mamandu e adah pe mama ngah nindu ka, labo. Ula pagi turutindu kata mamandu e lang, kita tetap ersenina. Ma enggo, Gus? Warahmatullahi taala wabarakatuh. Bujur sikataken man Dibata, i ja kita rebih nari enggo sehat-sehat bas jambur arihta enda, alu lit sangkai pe, e maka bujur sikataken man Dibata. I jenda aku ngerana sebagai ondong, ondong Nurul, ondong Dedi, ondong Peri, enda aku ngerana man kam, ondong Seri, iya, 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 iya. Ondong Seri, enda aku ngerana man bandu kerina kam anak beru kami. Bujur kal kukataken man bandu kerina. I ja rebih nari kam enggo erlatih-latih guna ngelakoken kerja kempu kami enda. E maka la lit nari si loen kata bujur man bandu. E maka bujur. Semoga kiranya kita mulih kari ku rumahta, kam pe mulih ku rumahndu, sehat walafiat kita kerina. I ja ndai totondu, man kempu kami, man anakku Sumino ras Rita kerina. Aku mindo katakenca bujur, supaya kiranya dapat diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jenda perlebe sikataken bujur man Tuhan, i bas nusur-nusurna matawari enda, berekenna denga kita kesehaten, guna pulung i tengah-tengah jambur enda alu dem kejuah-juahen. Jenda ernolih-nolih kami ngataken bujur kal man bandu anak beru kami, anak kami, bebere kami, bage pe anak beru menteri kami. I ja idah kami, mulai kita arih-arih kerna perjabun kempu kami enda, hadir kam kerina, tetap ersada arihndu kerina, anakku. E maka, ningku lebe man anak kami, persada arihndu ras kela kami. Sabna adi la ersada arihndu, la kari berena kam ndahi lakon permenndu. E maka, adi lit pe salah kela kami, ola pebelinndu, nakku. Nterem denga permenndu bas jabu kami. Legindu, pintu terbuka, enda me ning kami man anak beru kami. Jadi sama anak kami Sumino sama Rita, selamat i bas kam pejabuken kempu kami, i ja enggo erdalan alu mehuli permen. Nindu sange nari da kam, entah macam mana besok, Karo, entah nggak ada yang datang nindu. Enda berkat pasu-pasu Tuhan, nakku. Maka enggo nterem kalimbubuta pe ndai reh, puang ni puangta, bage pe anak beruta. Jadi, mulai dari sekarang, kam kenal semua itu anak beru kita, ya. Anak beru kita itu sebagian. Kam nampak tadi udah rame kan, adu pengantin tadi. Jadi kalau besok dia ngundang, kita sama-sama datanginya. Kita disuruh duduk, makan, minum teh manis, ya kan? Dia capek. Jadi jangan lupa, sanak anak beru kita juga anak beru menteri. Apa kata anak beru menteri kita tadi? Jangan diam aja, katanya. Jadi mulai sekarang, mulailah belajar kam, ya, cerita-cerita sama anak beru kita, anak beru menteri, cuma teman sendalanen, ya, supaya anak beru kita pun senang hatinya melihat kita, ya. Udah. Selamat man bandu Kak Rita sama Bang Sumino kerna enggo erjabu anakta, kam udah sukses, sukses karena pejabuken anakta enda. Jadi, kayak kam bilang takut aku mar, nggak ada lagi takut, Kak, udah selesai. Jadi, selamat man bandu duana, untuk anak kami Nurul sama Kela kami, selamat kam enggo erjabu, sehat-sehat kam, murah rejekindu, datndu anak dilaki ras diberu. Enggo, bujur. Iya, macam. Berastagi ku Bandar Baru Siturang, Sarinem Basinuan Bulu. Ersentabi kal lebe kami man bandu, o turang, rikut nemba jari 10. Tet nong ari turang, tet nong ari turang, ula si kita sirang. Tet nong ari turang, tet nong mesayang, ersada kel arita. Enda erpudung kel nina si batang jera rudang, baba luah ku Berastagi. Adi enggo pulung kal kita kerina bagenda anak beru, notokensa sanga bencari. Tet nong ari turang, tet nong mesayang, ula si kita sirang. Tet nong ari turang, tet nong mesayang, ula si kita sirang. Enda serpia kel bage si gele-gele kenari rudang, merua-rua si regi-regi. Nde lagu kai gia bage kari kuendeken bapa nande, Mejuah-juah si megi-megi. Ted nong arih turang, ted nong mesayang, ola si kita sirang. Ted nong arih turang, ted nong mesayang, ola si kita sirang. Sangap encari karinana, meruah-ruah karinana, uga ni sura bage pagi si dapet. Sipalu me gendang, landek me kita ras nande. Sepengodak pengole, ngepoken wari majile. Maka buah ko page, buah ko page. Sipalu me gendang, landek me kita ras nande. Sepengodak pengole, ngepoken wari majile. Maka buah ko sawit kena regana. Maka buah ko sawit kena regana. Payo nge nindu bage, tuhu ge nindu min bage, gelah meriah erjujur, meriah ngipakulesi. Maka lit dalan tak pulung, pulung metunggung. Segelah lit dalan tak pulung, pulung metunggung. Pulung metunggung bapa nande, pulung metunggung. Pulung metunggung bapa nande, pulung metunggung. Pulung metunggung. Ya, pantangken gendang dua mangga. Kam kalimbubu kami, erkite-kiteken enggo kami enda ben wari bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina. E maka, man kam pe kalimbubu kami, ntah lebih kurang gia perbahanen kami, labo arah sengaja kami, terjeng-terjeng bagenda me ngenca kebeluhen kami. E maka ajar-ajarindu pagi kami, ku sepudi wari. Jagena man kam pe turang kami ras eda kami. Kam enggo cawir metua duana turang ras eda, e maka mulai gundari sehatlah kam ku seterusna. Aku pe labo mbue ngerana man teman kami sendalanen, bage pe teh seninangku, anakku, permenku karina. Man anak beru menteri kalimbubu kami enda. E pe mindo bujur aku, ande landai arah pengarak-ngarakndu, labo kami ngasup teman. Tehndu nge kami enggo metua, beluh pe labo. E maka mindo bujur aku man bandu kerina. Aku labo nari beluh ngulihkenca kiniulinndu e, Dibatalah pagi si masu-masu kerina. Ndeher rejeki, sehat-sehat kita, mulih pe kari kita ku rumah masing-masing, jumpa kari rumah, sehat-sehat kita karina. E maka aku labo beluh-beluh ngerana, em bujur melala. Kataken bujur man Tuhan, i ja Tuhan enggo ngarak-ngarak kita, i bas dua wari si lewat terus asa gundari, kita lit keadaan mejuah-juah. Jenda ngerana lebe kami man turang kami ras eda kami. Selamat kam pejabuken permen kami eda, turang. Ertoto kami man Dibata, jenda nari ku depanna sehat-sehat kam kerina, bage pe ras kempu-kempu, gelah ibereken Dibata ka pagi terulin dari si enggo enda, jenari ertoto ka kami man bandu gelah sehat kam ku depanna, cawir kam metua, melala pagi rejekindu, gua pagi surakenndu, bage pagi rehna man Dibata ku tengah-tengah jabundu. Amin. Jadi bagenda, da. Memang enggo dung lakon permen kami. Tapi bas enggo dung lakon permen kami enda, mungkin ntah lit nge si kurangna pengelako kami, mungkin ntah bagenda ikut ban anak beru e, gogoh ndai ban anak beru e, mehuli nge atendu. Tapi si enda la terjadi. Labo nikarus-karusken kami eda. Kasa gegeh lit, enggo nidalanken kami i bas ngelakoken lakon permen kami enda. Jadi, ku depanna pe, pagin ola kam biar-biaren ngajarken kami, aminna pe kami enggo metua, la masalah la kami menggelut iajarindu ras ikatakenndu. Jadi, aku pe labo ngerana, man Agus rasken permen kami si beru Bangun. Gus, kam enggo dung peradatenndu i bas wari si sendah. Mamak rasken bapak ma enggo metua. Jadi adi enggo kam erjabu, beluhlah kam muat ukur mamak e ras bapak. Gelahna bapak e pe sehat ku depanna, kami pe bibindu, bengkilandu, impalndu, turangndu kerina, malem ate kami natap-natap i bas perjabunndu si enggo sukses enda ras kam pe meteh mehuli ka. Ertoto kami man Dibata, gelah Dibata si njujuri ku tengah-tengah jabundu, ku tengah-tengah perjabunndu, gelahna berekenna kesehatan rasken umur si panjang, cawir kam metua, jenari pagi gua surakenndu bage bereken Dibata, enda me toto kami, anak berundu. Pertama-tama saya mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa, di mana di sini kita dikasih kesehatan sampai selesai acara turang kami, tidak ada halangan satu apapun. Saya ucapkan terima kasih pada teman sendalanen senina, impal, bibi bengkila, bage pe anak beru menteri, Karo mergana dan anak beru menteri, enggo sampatindu kami. Adi la sampatindu kami la ngasup. Maka toto man kami bas Dibata sehat-sehat kita kerina. Amin. Bage pe man turang, selamat kam enggo erjabu. Kelengi enda ya turang, ula rubat-rubat, kelengi bapa, mama ya turang. Sehat-sehat kita bikin mama sama bapa kita ya turangku. Gelah panjang umur bapa mama turang. Mama, Bapa, selamat kam enggo cawir metua, Ma, Pa. Sehat-sehat kam duana, Ma, Pa. Ula mbue pikirenndu, Ma, Ma. Gelah sehat-sehat kam duana. Enggo bujur, terima kasih. Ya. I jenda bujur ikataken kami man Tuhan Dibata i bas keraben wari sendah. Enggo berekenNa kesehaten man banta kerina i bas pulung, i bas perjabun turang kami ras eda kami. E maka ngataken bujur kami kerina man teman sendalan kami kerina, bage pe turang, bage pe impal kami, bage pe rasken teman senina kami kerina la lit pendobahen. Sampatindu kami impal, bage pe man kam anak beru menteri kami, bujur ikataken kami i bas wari sendah, i bas perjabun turang kami enda. Anak beru kami, jenda kataken kami man bandu, man kam bapa ras mama. Cawir metua kam, bapa, mama. I gia la nari rumah bapa, i rumah kam nari ngenca rasken mama enda. Mamaku pe sisada nari ngenca. Kami me ngenca i jenda, ma, pa. E maka ula min kena si Ola pagi gara-gara kita sepedahun la neringet kena kami, Pa, Ma. E maka sehat-sehat kam, Pa. Bage pe eda kami ras turang kami, sehat-sehat kam kerina, cawir kam metua. Rebena rejekindu. Bujur. Bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas geling-gelingna matawari, nterem lenga kita pulung, e kap i bas perjabun impal kami. Jadi, perlebe ningku man Mama Tengah, Mama Tengah. Selamat kam i bas perjabuken kerna impal kami. Erpengarapen kami, Mama Tengah. Kam enggo cawir metua. Pengarapen kami, kam jadi pengurun kami, sehat-sehat kam ras mami. Ola melala seh tangkel lima, Mama Tengah. Gelah tambah-tambah kesehatenndu. La ngende kami kerna beberendu. Pulung kami kerina jenda beberendu, Mama Tengah. Tatapndu kami beberendu. Ntah lit nge gamndu si kurang, Mama Tengah. Tapi kerna ngerjaken i bas impal kami, Terjeng-terjeng bagenda nca kami ngasup mama tengah, mami, kam kerina kalimbubu kami. Janah ning kami man impal kami, Agus, i ja i bas wari rebih enggo akad nikah kam. Jadi kami kalimbubu, kami anak berundu, erpengarapen kami panjang perjabunndu. Persada-persada arihndu ras turangku kami, bage pe ersenina ras sembuyak, gelah ersehatna mama tengah ras mami, gelah banci min jadi penggurunta. Em ning kami ngata kami impal kami. Janah pedas kam dat tuah. Mupus anak dilaki, anak diberu, em arapen kami, kami anak berundu. Bujur denga sikataken man Tuhan, i ja iberena denga kita kesehatan ras kejuah-juahen i bas ben wari enda. I jenda man mama tengah lebe ras mami, selamat kam i bas perjabuken impal kami, mama tengah, mami, sehat-sehat kam, cawir kam metua, mami. Ola mbue man tangkel-tangkelenndu, yang penting uga kam sehat, bage aja bandu, mami, ras mama tengah. Bage pe kam impal kami si dungi adat bas wari si sendah, engkap Agus. Gus, aku mau bilang sama kam satu cuman pesan uandu, kelengindu bas perjabunndu, kelengi mama ras mami, enca pesan ua. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Perlebe-lebe bagi tengah kam enggo cawir metua. Bagi kami generasindu, sada nari ngenca pindon kami man bandu. Supportndu anak cure, bagi si enggo-enggona, bagi kita keluarga, dorongdulah ia adina basken kam kurang kapndu kemampunndu guna ngepkep kade-kade. E ngenca pesan kami, kami anak cure, gelahna kami anak cure generasi e legi nukur bage maksudku. Jadi gelahna kam pe, aku bagenda, nderbih kam erkata bangku, enda mengat nindu, tapi kam la, kam mungkin la gua. Belinkenndu usur arah beru Tambal Malem e lang, gele-gele nari pe dah kam gualah kap ras bapa te. Bage aku si ngerana e, tehndu kap kam gua ras bapa. Jadi bas ade aturna kam labo mbiar-mbiar ngerana bangku. Adi beru Tambar Malem, beru Tambar Malem, adina bapa beda bage. Memang Tambar Malem nge bapa. Tapi kok bage teku. Jadi maksudku, kita bah kalak Karo biasa serbut. Biasa, adi la serbut pe la kalak Karo, nage kalak Karo. Saja ngenca begah ndai. Bas tempasna, support dolah kami kerna anak cure. Adi kerna kondisindu, kami supportndu. Bage ngat, bage ngat nindu, turihindu ia. Kerna bapa rebih pe kam bage banna man kami, gelahna kami pe erpengangkai bage. Lang ise nari kapndu si man kami anak cure, adi la kam orang tua kami si jadi contoh man kami anak cur, e me ngenca pesanku man bandu kam tengah. Jadi man impal-impal kami, ya, mulai gundari nari ke depanna, kerina kam Karo mergana. Kam kap kami, kami kap kam, em kita di kalak Karo. Kam ras mami, i ja kam enggo ndungi peradaten perjabun impal kami, kam enggo cawir metua. Toto ras pasu-pasu bas kami anak berundu, la ersibar nandangi kam kalimbubu kami, Karo mergana Kacaribu, baik kam sepengalon, sepemeren, separibanen. Em ca toto kami mama tengah, mami bage pe kam impal kami. Bujur. Ia, i jenda serahken kami man bandu. I jenda bujur sikataken man Tuhan Dibata, kerna ngejap kita enda bekas lias ras perkuah atena, maka pe banci i bas wari enda enggo dung peradaten turang kami. I jenda ning kami lebe ngerana man mami ras mama tengah. Sehat kam mama tengah, enda enggo kam cawir metua, sebab enda me terakhir erjabu turang kami i tengah-tengah jabundu. E makana ola melala usur tangkel-tangkelindu, tapi na usurlah kam ngendesken diri man Dibata, segelahna iberena serpang pulah man bandu i bas kerina dampar kegeluhenndu. Ras i jenda pe man turang kami si ndungi peradaten i bas wari si sendah, ras eda kami beru Wangun, selamat kam i bas perjabunndu, i jenda kami anak beru menterindu ertoto, segelahna lampas jumpa kam anak dilaki anak diberu. Ras pe kelengi perjabunndu, segelahna persada-sada rusur arihndu ras eda kami. Kalimbubu kami, apai pe kam la erndobahen, bage pe kam kerina puang kalimbubu kami, Kacaribu mergana ras temanndu sendalanen kerina. Pertama ikataken kami selamat man bandu, turang si nguda ras eda kami. I bas kam enggo njabuken bana, toto kami kerina anak beru menterindu, sehlah pagi bagi si nusurakenndu i tengah-tengah jabundu. Bage pe man bandu mama ras mami, meriah kal ukur kami i bas jam nusur-nusurna matawari enda, mama, mami, erkiteken tatap kami sehat kal idah kami kam duana. E maka i bas kam enggo cawir metua, mami, si mehulina nari sajalah itangkelindu bas nggeluh enda, mami. Si la man tangkelen e, ula tangkelindu, mami. E makana pemindon kami man bandu, totokenndu kami kerina anak beru menterindu, gelah kami pe banci kerina cawir metua bagi kam ras mama tengah kami kerina, bage pe kam duana eda ras turang. Kelengi mami e, adi ijakapndu kari la kerindu ngkelengi mami e, lebuhndu kami, amin pe kami ndauh, pala-palai kami nge pagi reh eda. Semangat kam ya. Bujur kata kami enda pe kata tambahen, mulihi ka nge enda bagi pertubuh nande tandai. Enggo, mami. Selamat ning kami, enggo kam cawir metua, mama tengah, mami, sehat-sehat kam, seh ku lebena, rah man Agos, selamat ya Gos, enggo kam jabuken bana, jumpa kam anak dilaki rah deberu, ras ande bas perjabun enda Gos, mbue tantangen, e maka sabar kam, lalap pagi kita erlajar, e maka ola kam bosan-bosan bas erjabu enda ya Gos, e maka enda me kata bas aku nari, bujur. Ya. Bujur ninta man Dibata. Banci denga kita pulung i bas jambur arihta enda, keadaan sehat ras mejuah-juah. I jenda erbelas kami sukut Karo mergana. I jenda bujur ning kami man bandu, kerina anak beru kami, anak beru menteri, terus ngasa anak beru si ngukuri kami ras teman si meriah kerina. I jenda anak beru kami, terlebih-lebih mungkin enggo latih-latih mulai pepagi nari lebih ngasa seh keraben enda meriah denga kap kami natap kam, walau pe enggo kap ndu latih ngerjaken i bas lakon permen impalndu ning kami i jenda. E ngata bujur kal kami kerina man bandu kerina kam anak beru kami. Man bibi kami, bengkila kami, impal kami, turang kami, kata bujur me ngenca banci belasken kami, turang. Dibata nge pagi si terus mulih i bas kinilatihenndu kerina kam anak beru kami ras kam anak beru menteri kami. Bage pe man kam kerina teman kami, sukut Karo mergana, seperibanan, sepemeren, sepengalon, bujur senina, temanindu denga kami ngasa gundari, mulai rebih nari ngasa si gundarina, e ngata bujur kami senina sesembuyakndu i jenda. Bage pe nande bapa kami, idah denga kam je, bujur bapa, temanindu denga kami bapa. Ban kam senina kami tambahin lah. Anak beru kami, enggo me ndai ngerana anak kami, saja ngenca kam jenda sebagai orang tua, tambahindu sitik nina. Jadi man kam kerina anak beru kami, si enggo erlatih-latih, mulai kin karaben rebih nari seh asa gundari enda, maka akap kami bas kerja perjabun anak kami wari si sendah. Lanai akap kami lit kurangna pengelakonndu anak beru kami. Jadi bas tintang kenca sada enda, kami labo ngasup ersimulih man bandu, saja ngenca toto ngenca ngasup kami nehkenca, maka ning kami, kam anak beru kami, anak beru menteri, bage pe anak beru singukuri, sehat-sehat kam kerina. Dibatalah si mereken rejeki si simpar ku tengah jabundu sekalak, mulih pe kari kita i bas kerja enda nari, sehat mejuah-juah kita kerina. Jadi, aku pe labo enda beluh nggedang ngerana, si barem ngenca kata si terbelasken aku, bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Ise ita si nambahisa? Man kam anak beru kami. Akap kami labo nca anak beru Kacaribu si je, nterem kam je kerina. Bujur ning kami man bandu. Memang enda salah sada adi bas kita kalak Karo, bas peradaten kita kalak Karo. Enda me salah sada kerja-kerja si mbelin. Kam sebagai anak beru, e ning kami jenda nari, Kalimbubu Karo mergana, bujur ning kami man bandu. Sabna enggo ikerjakenndu. Memang e tuhu-tuhu tanggung jawabndu kam anak beru kami Karo mergana. Enggo kam erlatih-latih. Enggo itumpak-tumpakndu kami. Kai kerja kami Karo mergana mulai kita lang ergenti pudun, ma bage. Saja nca mulai arih-arih bas kalimbubuta Tambar Malem mergana, e kam pe tampak je ning kami. Seh ngasa genduari. Ipertanggungjawabkenndu kerna dahin si wajib ikerjakenndu. Bagenda, bagi bapa kami, patua, pernah aku mbual-mbual ras ia. Aku kueteh nge kerina ngan bas tentang peradaten enda nina. Tapi aku la beluh ncakapkenca nina. E maka ula sangkut ukurndu, ula kitik ukurndu. Memang bapa kami lenga kal ia mampu ncakapkenca, tapi artina kerina tehna bage. Bas sada enda, kam enggo ilakokenndu guna nampati kalimbubundu ning kami. E, melala bujur ning kami man bandu. La kam erlatih-latih ngasa genduari tanggung jawabndu. Labo nca beru Kacaribu, melala ka je beru Sitepu si debanna. E man kila kami, bibi kami, turang kami, ning kami, melala bujur endesken kami man bandu bas wari keraben enda. Adi ngata bujur man kam, anak beru kami, anak beru Karo mergana, bage pe anak beru menteri, la ketadingen anak beru Singkuri, enggo melala ndai sembuyak senina kami, ngata bujur man bandu. Nah, jadi i jenda fokus ajaku man sembuyak kami lebe, Bapak Batin, bagenda senina, enda enggo dung adat anakta, ras kam impal kami si beru Tambar Malem, i jenda ning kami, ola mbagas-mbagassa iukurindu kegeluhen enda, gua akapndu maka sehat, bage saja idalanken. Kerna adi nggeluh enda tehndulah, labo lit si serta, labo lit si sempurna. Jadi kita sebagai orang tua, kalau menghadapi kempu, anak, permen, kita kin si tewas, kita kin harus beluh rukur. Makana gua maka tengteng bage saja idalanken bas kegeluhen enda. Doa kami jenda sembuyakndu Sinulingga mergana enda, yah, sehat kam jenda nari ku lebe, gelah pagi jadi penggurun bas anak curuta enda. Bagem lebe toto kami jenda kami sembuyakndu si ngerana enda. Gos, gini, kalau ini bere-bere Sinulingga, tapi kam tetap manggil bapak sama aku, kam tetap manggil mama ya. Ya, begitulah kalau kehidupan ya. Mama, bapak, jangan nanti bapak kila enggak ya. Mama, Agus pun paham kan, Gus? Jadi gini, Gus, kam enggo ndungi peradaten bas wari si sendah. Anak beru kalimbubu seh ku anak beru menteri, anak beru Singkuri nyaksikenca ras ngelakokenca kai si man lakonken bas ndungi adatndu. Enda kerina anak beru menteri, anak beru Singkuri, anak beru si ngerana, kerina enda ia hanya mengharap man banta, adi ndigan ia ertenah, pedas kita reh, melaun kita mulih, enca tawar man bana. Meriah ukur, la lupa sikataken bujur man Tuhan, iberena dengan kita kesehaten ras kejuah-juahen, biar pe warita enggo bun. Terlebih man bandu kam anak beru kami, anak beru menteri, anak beru Singkuri. Ande kutatap ndai, nin pertendisndu e telu banding sada. Bagem kuakap anu beru, anak beruta e ngap kap kita kalimbubuna. Tapi i bas e nya asa ertenahnya, kita kundul, minem, berekenna ka isap. Gua nge kapndu permulina anak beru kami, anak beruta e. E maka man bandu kam senina kami Agus, nindu anak beruta e perentemna, e maka adi ertenah pagi nya, la pagi sekalak dua kalak, kita pagi kundul aja. Tehndu nge gua kita gundari bapa tengah nge kurang kesehatenna. Kam pagi namburi-namburisa, man kam senina kami, enggo Gus. Kita pagi kundul nca. Man bandu kam anak beru kami pe bujur man kami, man bandu kam kerina, enggo la erlatih-latih. Nderbih nari ngasa pas acara, ngayak gundari tetap kam nterem kuidah. E maka jenda nari ke depanan sehat kam kerina, cawir kam metua. Sada pengolak, sada pengole kita. Bujur, apa kita namesa? Terleben. Terus. Asa. Iya, kam nande kami pe. Bena kami ndawari bagi. Langit pe tempar kire-kire. Mulih ku rumah ri. Si erdahin i Sabah. Lit me enda sora erdilo-dilo. Sora erdilo mulih ralo malo. Seh kai rumah kari. Banci ka ngadi-ngadi. Ndehe aku ku ja mulih ku gundari. Ku ja ndia inganku ngadi-ngadi. Latih kal bage suari ras berngi. Dandan rukur picadari. Oh, si mulih karaben. Enda sora redilo-dilo. Sora ndilo mulih ralo-alo. Seh kai rumah kari. Banci ka ngadi-ngadi. Ndehe aku ku Jamuli ku gundari. Ku jandia inganku ngadi-ngadi. Latihken bagi suari ras berngi. Rukur picedeng nari. Oh, si mulih karaben. Ercakap aku la radu. Ari-ari kula erteman ari. Kerah ilu usur sangadu. Erdalan pe la terjingkangken. Salih. Tatamken si meriahna ban. Lain dari yang lain banmu ya. Meriah ban. Iya, e man bandu nande kami. Asak mama kami. Maju kita kerina ke depan. Mari. Si asak kalimbubunta. Man bandu si erjabaten, salihkenndu kerna gendang enda. Ya, man banta.